Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 12 tarík Septhembor 2020, Azadi TVr fúañti añí Telal Ahmed. Aijjar hóbor. Rohingya jenosaidor zoriya Sakharov Prize komiunittú nelai diyé European Parliamente Aung San Suu Kyi re. Facebooke Indiyare sáat di noforoti hotá ókkol foilar hoór insani hókkor dhaye. Ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibolla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar hañsattú asé dé bell icon gán sibi do. Añárar social mediar page ore yó follow gorí faribá. Hóboror tofsil. Rohingya ókkolor uore zulum goijjé dé hín sábut ói baade de European Parliamente Bormar leader Aung San Suu Kyi re Sakharov Prize komiunitir bokcíc loi felaiyé dé hían zana giyé. Aung San Suu Kyi ye Nobel Prize faibar ek bosór age EU ye 1990t hítarar bekkúnottún aró uorottokkar bokcíc diíl dé asé. Ar ehón híba loi felaiyé híbare honó héndilla boiçókiya hamot no mataibó dé hían hóbor faa giyé. European Parliamentor bútoror manúic uggwar hotá mozin héndilla bokcíc hín loibar honó kanun nái, lekin European dec ókkole kanun bodoli bicí bara faisala yián loiyé buli hoiyé. Gelde Disembarot Aung San Suu Kyi ye The International Court of Justice, ICJ t 30 minit fán híbar decór military ye Rohingyar uore honó jenosaid no goré hoi misá boyan ókkol diíl dé asé, ar híbar guñça speech ot Rohingya hoó dé lofzo yián estemal goijjé dé dahá no za. Híinoré dec bidece sai híbare bicí tonkid goijjé dé asé, ar uggwá Nobel bokcíc faiyé dé maincé héndilla misá hotá hoi faribó dé hían duniyaiye acá no goré. 2017t Rohingya ókkolor uore Bormar zalem military ye jenosaid gorí 1 miliyonor uore maincóre Bangladecót rifuji zindigi gorá bad dé hían duniyaiye dekér, ar híinoré sai Aung San Suu Kyi ye age fail dé bokcíc ókkol hárai duniyar muúntu beizzot ódde dahá zar. Buidbare insani hókkor dhai ókkole Facebookore elzam di kompani híbar pablik polisir hedore lamai felabolla dabi goijjé dé hían hóbor faa giyé. Indiyat Facebooke musolman adde Rohingyar hílaf noforoti hotá ókkol foilattú rukíte nakamiyab óiye dé híanolla dabi iín gorédde zana giyé. Céçi ekkán insani hókkor dhai ókkole Facebookor chief Mark Zuckerberg adde híbar second in command Sheryl Zuckerbergore diyé dé asé, zeçé Facebookor Indiyar polisir chief Ankit Dasore lamai felabolla dabi goijjé. Facebookottú dec ókkolot fitna no boron sa, ziíne ar uggwá jenosaid cúru gorít fare, ar Facebooke mamala yiánot zimmadari sára ham goijjé hoi 40 insani hókkor dhai, zeçé The Southern Poverty Law Center, Witness, Muslim Advocates adde Global Project Against Hate and Extremism ó asé, ar híine mili cíçi híanot leikké. Bormat Rohingya jenosaid mamalat Facebookor karwai bekkúnune hoi fare, ar endilla social media ókkolot bicí asanir sáte fitna ókkol foilat fare buli cíçi híanot hoiyé. Ar cíçi hían Indiyat musolman adde Rohingya ókkolor hílaf BJPr hókumotor maincé noforoti hotá ókkol social media, hás gorí Facebookot hoi baade aiccé dé dahá zar. Indiyat Facebookor karwai iínor zoriya hodún luksane óiye hían sámme buzá zaibou, lekin Facebooke hára hára karwai ókkol no goillé mamala hóraf óit fare buli insani hókkor dhai híine húciyari di hoiyé. Indiyat Rohingya ókkol sáhara loiyé dé híin ehón soledde sehati halotolla bicí ocántit asé, ar héçe ottú nofrot poson Hindu ókkole Rohingya híinoré zulumot raikké dé hían dahá zar. Aijjar hóbor eddúr. Ar thaimor hóbor faibolla añárar Azadi TVr website, Azadi TVr Facebook ar Twitter ore yó follow gorí faribá. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.